Hola amigos, bienvenidos a mi canal Mecánico Tenecio Repair. Mi nombre es Noel Matute. Aquí estoy con el 2001 Toyota Corolla, el 1.8, conocido como el Palomo, así le puse yo. Después de manejarlo aproximadamente una semana, no chequen el aire, hasta ahorita está trabajando bien. El motor sigue bien parejo, no hay código. Me metí por el fabricante, no hay ningún código, está bien hasta el momento. Pero decidí cambiar las bujías, las 4 bujías, porque después que le hice la limpieza con el líquido que dije que iba a hacer, las bujías estaban bien contaminadas. Pero también decidí cambiar otro líquido. Ya no le puse el que dije que iba a ponerle. Encontré otro que yo creo que es mejor. Yo creo. Ya ves que el otro era diferente. Este promete, dice que hay que limpiar el Intel, la turbo, no sé qué tantas cosas, el turbo. Lo que me llamó la atención es que dice que los inyectores, combustion chamber, etcétera, y dice que carburo clean. Dice que deja la válvula también igual como decía el otro. ¿Ves? Yo pienso que las válvulas antes estaban así, ahora pues a lo mejor ya la dejo así. Después que le apliqué este líquido, cuando estaba en ese momento poniéndole este líquido, tiraba uno malera que no tienen idea, pero un malera que lo que le estaba era lo que le estaba limpiando esto, y apestaba pero bien feo. Después que le hice eso, lo anduve manejando unos días con esta bujía así, y miren cómo se ven ahora las bujías, ¿verdad? No se ven tan mal, no las ensucia tan rápido, más bien las estaba limpiando. Lo metí al freeway, lo manejé en el freeway y corrió muy bien. Hasta ahorita no se aprendió el check engine. No sé si el día de mañana se puede prender otra vez, no sé. Los carros así son, ¿verdad? Y ya cuando están viejitos pues requiere mantenimiento. Los sensores, cuando no se han cambiado todo, se van dañando. No se tienen que cambiar todo hasta que se vayan dañando, ¿no? Pero poco a poco yo le voy dando mantenimiento. El Palomo lo he ido levantando poco a poco. Cuando yo lo agarré, lo compré, tenía el motor dañado, no me duró mucho, estaba dañado el motor, le hice overhaul. Como les dije, pistones nuevos, mandé la culata a arreglar, supuestamente le cambiaron los sellos de válvula, la guía también, etcétera. Yo lo cambié lo que es la parte interna del motor, time and chain, cadena de tiempo, todo. Le hice el crank kick que le llaman. El crank kick incluye lo que es el concha de biela, concha de bancada, que viene, así decimos los nicaragüenses, concha de biela, concha de bancada, que viene siendo metales de biela, metales de bancada. Le hice la cadena de tiempo, lo reempaqué todo y le cambié los pistones, pero no mandé a cortar el block. El block estaba, los cilindros estaban bien en ese momento, quedó estándar siempre, todo se lo puse estándar, ¿verdad? Bueno, después de eso trabajó, ya tiene aproximadamente este motor, creo como unos 4 años aproximadamente. No me gasta nada de aceite. Cuando digo no me gasta nada de aceite, no consume nada de aceite. No, no ¿cómo le explico? No tiene baja compresión, todo está trabajando bien. Estos son detallitos que hay que darle siempre mantenimiento, que se le tiene que dar. Yo le hago el cambio de aceite cada 2 meses, normalmente tiene que ser cada 3 meses, pero a mí me gusta hacérselo antes para andarlo al tiro, ¿verdad? Bueno, a ver si no daño los alambres, tanto estar ahí moviéndole. Miren cómo tengo que arreglar bien esto después que ya terminé de hacer esto, porque no me gusta esto así. Entonces
voy a acomodarlos bien después, ¿verdad? Porque se ven así, pues porque estoy testeando en este momento. Como pueden ver, tampoco no le reemplacé ni los ignition coil, todo tan original, etcétera, etcétera. Bueno, aquí tengo mi Banner Ledger. The best, dude. It's the best. It's the best, dude. Snap-on. ¿Verdad? Me encanta esta herramienta, me encanta. Aquí tengo la bujía. Voy a encender el motor para que lo escuchen. Vamos a testear los cilindros. Vamos a testear los ignition coil con el Banner Ledger Snap-on. Voy a hacer el test de nuevo y a ver qué pasa. Acompáñenme. Este diagnóstico, este es el problema que tenía el P0301 misfire en el cilindro número 1, ¿verdad? Estaba shaky el motor, temblaba, y ahora lo van a escuchar como... Ahora ustedes se van a dar cuenta cuando lo encienda. Ahorita continuamos. Ahí está prendido el motor, como pueden ver, ¿verdad? Se oye una belleza el motor. Ya vieron que no hay código, ¿verdad? Es una belleza cómo está, cómo se escucha. No hay ningún problema en este momento. Como les digo, en este momento yo no sé el día de mañana que pueda pasar. Esto ya va a ser la segunda parte, ¿verdad? Aquí tengo seleccionado los 4 cilindros, no hay ningún problema hasta ahorita, ¿verdad? Ahí está, se oye una belleza el motor. Aquí lo tengo seleccionado en gráfica los cilindros. Hasta ahorita están trabajando muy bien, ¿cierto? Hasta ahorita no puedo estar acelerando así muy fuerte porque estoy aquí en el parking y es de noche y no quiero que me vayan a hacer nada. Entonces no quiero hacer mucha bulla, le voy a dar un poquito nomás y escuchen cómo es el motor. Ahí está, hasta ahí nomás, porque no quiero que me vayan a regañar. Acaba de venir el trabajo y estoy haciendo la segunda parte para demostrarle y enseñarle que no gasté mucho y arreglar el problema, ¿verdad? No era tan grave el problema, porque si este motor consumiera aceite, tiraba humo, no me gasta nada de aceite, no consume, como dije. Entonces estamos bien en ese aspecto, estamos bien. Solo necesitaba una limpieza y esto, bueno, como pueden ver, pues hasta aquí estamos al 100, estamos bien, ¿verdad? Ahora voy a testear los coils. Como pueden ver, aquí tengo en el osciloscopio, tengo 1, 2, 3. Esta es historia, este es el osciloscopio y esta es la guía teste componente. Voy a irme a guía teste componente. Voy a enseñarles lo poco que he aprendido en esta herramienta, porque es un maestro esta herramienta, la verdad, es una belleza, ¿verdad? Yo apenas me estoy familiarizando con ella. ¿Para qué les voy a decir que ya la conozco muy bien? No, me estoy familiarizando, estoy aprendiendo y aquí vamos a aprender todo. Pueden ver, aquí están todas las marcas de los carros, ¿verdad? Pero yo me voy a ir donde dice clase. Pueden ver, ahí está donde dice clase, ahí es donde me voy a ir yo. Aquí da 3 acciones, dice Power User Test, factoría en Venice, en How is Test. Ok, voy a ir donde dice Power User Test, y aquí dice aquí hay otras 3 acciones donde dice Correct Power Test, Dual Channel Test, el Traduce Test. Voy a ir donde dice Correct Power Test, y aquí dice que seleccione. Aquí hay 3 acciones también. Dice genérico, long on correct, pro, snap on long on correct. Aquí está la numeración ETA 38A. Si ve, este número es diferente a ¿verdad? Este es A38D y este
A38A. Entonces yo voy a usar el que dice, este es el que tengo, dice 38, a ver si se logra ver bien. 38 D. Ok, entonces voy a seleccionar ese y listo, ahí está. Y aquí le da varias acciones. Entonces yo me voy donde dice Edition Coil y aquí le da 3 acciones. Déjenme calibro la pinza y ahorita continuamos. Como pueden ver, esto aquí hay bastante información. Dice cómo la va a conectar, ¿ves? Donde dice que la selecciona 60. Ahí está seleccionada en 60 amperes. Ok, entonces aquí si quieren ver más, uno se va, cómo la conecta el positivo del Edition Coil, bla, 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 que saque el fusible. Este es lo que se va a ver, ¿verdad? La gráfica que se va a ver 20, ahí está. Bueno, entonces yo lo que hago, me voy aquí, ¿verdad? Voy aquí, selecciono acá, busco 60 amperios y automáticamente se va a 20. Pueden ver que la gráfica está bien sucia, entonces porque hay mucho ruido, le pongo acá donde dice pad filtro y miren qué belleza. Ahí está. Ahora ya no hay problema, porque como está trabajando bien el motor ahorita, el cilindro está trabajando bien, no hay ningún problema. Ahorita lo tengo conectado al 4, pueden ver, al 4, cilindro número 4. Voy a ponerlo en el cilindro número 1. Vamos a ver cómo está trabajando también el cilindro número 1, ¿verdad? Vamos a ver, ahí está, cilindro número 1. Es como les digo, si había mucho carbón en la bujía, cómo va a trabajar bien también. Estas bujías estaban bien contaminadas, tanto carbón que había. Entonces, pero sin embargo, después que le hice la limpieza con ese líquido, ya trabajaron un poco mejor. Ahí está el cilindro número 1. Ahora lo voy a conectar al cilindro número 2. Vamos a ver si puedo, porque sí, con una mano es bastante complicado. Vamos a ver, ahí está, cilindro número 2. A ver, ahí está, y tiene que trabajar bien. Cilindro número 2, nice. This is the best tool, the best tool, man. So, ahí está, nice. Esa herramienta es cara, pero todo lo que es caro es bueno. Pues yo no tengo dinero, pero pues la tengo, gracias a Dios, pues la compré, ¿verdad? Entonces, pero no tengo dinero, yo soy pobre, apenas gano para el arroz y los frijoles, que es lo importante, ¿verdad? Ahí está, ¿ves? Ahí está, poco a poco me hago de mi herramientita, gracias a Dios, ¿ves? Ahí está, ahí está, miren, qué belleza esto, qué belleza. Todo, aquí ya el problema está resuelto. Ahora voy a chequear los short frame y van a ver que el short frame está trabajando muy bien. Esta herramienta le dura más la batería que al otro Bene, le dura poco batería. El Bene Pro, este le dura bastante. Después que la carga bien uno, dura bastante la batería. Muy buena herramienta. A mí me gusta, en lo personal, me gusta el osciloscopio del Snap-on, me gusta separado. No me gusta que esté integrado en el escáner. No sé si estoy mal, pero para mí cuando está integrado en el escáner empieza a ponerse muy lento el escáner, porque uno empieza a usarlo, que usa el escáner, que usa el osciloscopio. Sí, está todo integrado. Hoy en día supuestamente el más nuevo viene más tuane, pero a mí en el personal me gusta así, el escáner separado, así como lo tengo aquí, y
y el osciloscopio separado. Me encanta este de las Snapchat. Este es el que me encanta más, porque te da buen feature. Bueno, aquí estoy, ahorita estamos viendo los short train, el número que me está dando el long train, short train band 1. Aquí tengo el short train band 1, excelente. Los sensores de oxígeno está trabajando bien, el aeroflow sensor está trabajando bien, es una belleza, Ven cómo está trabajando allí. La computadora está tratando de compensar todo para ajustar lo que es la gasolina, el tiempo de los inyectores, etcétera. Es una belleza. Ahí está. Los sensores de oxígeno están trabajando muy bien. Este es el banco 1, sensor 1. Como les digo, no lo quiero acelerar mucho porque no quiero hacer bulla, pero ahí está. Ahí se ve la diferencia. Ahí está. Más que eso no lo puedo, más que esos números no lo puedo dejar bien. Mejor que eso. Es una belleza como quedó. Ahí están oscilando bien los sensores de oxígeno, los short train está bien, el aeroflow sensor está excelente. Es una belleza como quedó esto. Y todavía sigue la rampa de lo que es el ignition coil, está muy bien. Nice. Es the best tool. Este escáner ya va para afuera. Ya solo estoy esperando que dé el cachazo y listo. Ya está en la última, ya el pobrecito ya dio lo que iba a dar, pero todavía sigue, ¿verdad? Bueno, es todo lo que les quería mostrar. Me lo pago. Buenos amigos, yo creo que es todo por hoy. Esta fue la segunda parte del 2001 Toyota Corolla 1.8, conocido como el Palomo. Tenía mi falla en el cilindro número 1, el P0301. Todos los códigos que se comienza con random misfire, que viene siendo P0300, y después comienza P0301, 302, 303. Ese es bien fácil identificarlo. ¿Cuál es el problema? Si le da P0301, puede ser las posibles causas, son muchas causas. Puede ser inyector, puede ser bujía, puede ser baja compresión, puede ser válvula, un sinfín de cosas, ¿verdad? Pero siempre hay que chequear lo básico, Igual, si cuando le hice circuito, más cuando hice circuito, puede ser un problema mecánico, eléctrico, perdón. Circuito, pues inyector circuito, un ejemplo que le era P0301, circuito inyector, estamos hablando que el inyector puede estar dañado. En este caso los inyectores los testé, estaban bien. En este caso, que de este Toyota conocido como el Palomo, me daba el código P0301. No reemplacé los ignition coil, todos estaban bien. Lo único que reemplacé fue la bujía y le hice el descarbonado a la válvula, le limpié la válvula y es todo. Con mi Banner Pro, con mi Banner Ledger, chequeé todo lo que es el ignition coil, que tuviera bien la señal, la rampa y todo eso, y aquí estaba la causa. También las bujías estaban contaminadas. Ahí están las 4 bujías, etcétera. Si tienen un problema con un Toyota Corolla 2001, del 2000 al 2002, creo que es igual, el 1.8, si tienen un problema similar o un problema igual a este video, les va a ayudar. Y si no le ayudan, pues no lo vean, ¿va? Pero fue lo que yo hice, esto fue lo que yo resolví y esto fue lo que yo arreglé al Palomo. Ahorita el Palomo va de tiro otra vez. Bendito sea Dios. Saludos a todos, que Dios los bendiga y hasta la próxima. Gracias.